cúru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, muiyó gom asóm. Te hás gorí añí DVR News or torfóttun uggwá meheman, zibá niki MP U Chwe Mong asé, ibár loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Yiántun ehón Arkanot hálot soledde híin or mazé MP Chwe Mong sáb torfóttun ziín Rohingya koumolla buliyóre ham gorér ar oinno átiyar dóijje de faáti, hás gorí Mog bagiye ziín Rohingya koumor uore zulum ottasari solar iín or mazé abas tuille híanolla. Ehón Rohingya koumor hálot Arkanor mazé becá beci hótora soler. Híanolla Moge yó tará militari loi larái goré hoilé yó, tarár zibá niki Yakkain Thanlwin asé de ibá loi soledde. Hé hísabe cúde bana Arkanor mazé Mog tái faribó de, oinno koum tái no faribó. Héen hoiyóre zibá asé, ibá loiyóre Rohingya koumoré lagatar zulum gorí aiyér de híanolla. Siyasi báfe siyasot buzé de hísafe añárar MP sábe híin or mazé abas tuli aiccé, híanolla. Arkanor ehónor hálotor dá baade Mogor Rohingya koumor uore nozoriyar babote hás gorí one añárar Rohingya báiyaindóre kessú Rohingya zubanor mazé buzái diba buli acá gorí. Cúkuriya. Aziya endilla hálotor maze onorár DVR News e añáre kessú koumor sual ókkolore juab dibálla mouka diyé de yián onorár DVR News ore añár torfóttu beca beci cúkuriya. Toi hás gorí ehón hoó foille, goto macor 25 tarík dóra cúru gorí, zibá niki ULA hoó de jomaat ibáye statement ekkán niyalaiyóre, zibá niki añárar koumor uore elzam ókkol lagaiyé, añára asé Bormar, asé Assam Pacific Council miliyóre, Bormar 50 miliyon maincóre ulla goríyore gorí diya tálla, zibá niki Bormar military re mane enkelab gorér, Bormar military government re dura dibálla, yiánore mane enkelab gorédde, ere asé ulla mane añára sanda piya gorí diya tálla buli, ítara asé añárar Rohingya ókkolore asé Assam Pacific Council, zibá niki military government re tará hoó de no, Assam Pacific Council ibár beddota, yiánor mane ki, tuáñra tarár sáti, íin ókkolore sáti buli mani loi, añára tuáñrare mari zaiyum, dóri zaiyum. Thaik thaik tuámi hoiyóre statement niyalai. Toi yián te aró bout asé, tóile añí yián hoi, tóile Bormar maze mamela ibá asé, zibá niki maincóre bola zori, semute ubur uliyóre military golar. Arkanor maze yó asé, Arkanor doin dhakot asé, sare Borma beggún loi asé. Ei mamela ibá óiye dera, Bormar military zehón zaga baza maze taratte larái beci goi, taratte manúic nukular, kessú manúic tuadde yiánor silsilar maze, añárar Arkanor maze yó hás gorí Aikka, Buzidong, Mondu maze yó tará ibá bola zori goijje. Sanda Pragra badde bola zori, tar baade mane daste military maze gola diye bola zori, training di diye daste 5 dinottú 7 din. Yiánor zoriya ye 100-or uore añárar Rohingya nojuwan mori giyé de endilla asé, hóbor asé, Rashidongor larair maze. Tar baade daste aró daste endilla Mondu Buzidong maze zehón hás gorí endilla gorér, yiánor uore daste e statement yián niyalai de macor 25 tarík. Assam Pacific Council beddota ókkolore añára thaik thaik tuámi. Toi uggwá armed group e thaik thaik tuámi hoile ibá mari félai diri, gurili mari diyan. Toi edún daste Bormar maze ór, ar Arkanor maze doin dhake ódde, ere yalla kessú no ór, añáralla kessú, mane, añárare bái elzam lagar. Hakikot añára zedún niki Rohingyar ham gorí de asé, ítara beci sá beggúne, yián sóiyi no, yián Borma military ye, añárare mane asé, pati pakka ofan gorédde, problem ofan gorédde, tar baade ere, añára daste senjon goríya no, ere mane añára faille añára kubon goríya, yiáno tuáñra yó zano, yiánore tuáñra misunderstand no óiyo hoiyóre, ere no hoó de, uggwá yó daste Rohingyar ham gorédde manúic baki nai. Toó foijjonto tará yiánore no loi, ó ítara hámaha Bormar military mili giyói hoó de, yiánore elzam lagaiyóre, zedún niki ehón ottasar gorér, marer, dórer, hás gorí yián tita asé, Marcor 26 tarikor maze, abbar zibá niki ULA r boro asé, Íba Twitter or maze yó Bangalire Bangali hoile kene hoiyare, de asé, yar age hoilde ille ulda gorí endilla yó hoó cúru di. Yar baade aró ekkán mane beci bura ham goijje. Yián ki buli hoile, de asé April macor 17 tarík maze 1600 Hindu de, de asé 120 uwá de Buddhist, itarare hoó de Islamic terrorist group ókkole. Íba onora point note goijjó no, ki? Islamic terrorist group. Tar nozoriyar maze iín hare hoór en goile, zedún niki añárar tonzim ókkol asé, zedún niki de asé añárar decór maze Bormar military loi de asé mane Rohingyar koumore genocide goijjé de la, taralla mane asé tíaye, ar de asé Bormar sequence ana tingo judara cúru goríyare. Zedún niki mane añárar decór maze manúic ókkol asé ba. Kessú ei loiyare sáth diyé de asé. Fattiriyalla Mombra Cottorikka beci asé. Añár hóbor mutabek, añáre ground ot report diyé, e Busidong area maze, de Rasidong maze yó asé. Beci no, hom. Mogor tarare keén gore de, estemal gore de. Tarare honikka no de, tara yiánore yó honodin de asé record óibo buliyare, honodin céñ no gore. No goille yó, añára bútore hóbor loi diba. Hákikot yián te ekkán arekkán point hoidde, ehón Marcor 25 tarík dóra cúru gorí, e macot, goto macot dóra cúru gorí are, añárar koumore de asé ULA zalar de no, ítara Arkanot giyé dóra. Goto 2 bosór foijjonto ítara de asé iín gorá roiyé. Hás gorí abar goto bosór November 13 tarík dóra cúru gorí, zibá niki tara operation ókkol gorer, Borma military mari fella, yá dóra añárar maincóttu thiañ fúrai felaiyé. Añárar maincór de asé, tarare hoiyat bar gorí felaiyé. Zibá niki dhoóñr dhoóñr moulovi sáb ókkol asé, fonná ola asé, ítarare tuáñra lager hoór lagi dui zagói. Thiañ de asé, ere 15 lak, 100 lak, íba honó hísabe no gore. 300 lak, 400 lak, 500 lak. Diba de dua, edun mage, surai bella, in diba de dua suri no aiyé de, endilla manúic beci asé. E ehón mamela óibar yián to hoddin agottú dua, añár Busidong or mane rokkom maze asé de añár fuañijja, añár góror fisottu, ibare dóri loi giyé. Ar zedún niki dhoóñr dhoóñr mane sodor ókkol asé, foicá ola ókkol asé, tarare loi zagói. Toi Arkan Army inor zala ehón Rohingyar manúic ókkol ere beci homi giyói, beci ser Rangoon foóñiccé goi. Toi yá bade tara zehón lorai ustul gorer, e de asé, tara de asé, e de asé, Mog ókkol basibálla buli are, ítarare córi aito hoiyé, Akyab giyé, Rangoon giyé, yián tara háli goijjé diba. Toi yá dara iín beggín tara gorí aiyé diya. Toi Mog tara ki hoó, añára beggúnore cánti gorí rakóiya, añára asé Mog Musolman kintu forok no gorí, tar bade forok goródde hone buli hoile, hoó de ei Islamic terrorist group. Te iín hare hoór en goile, zedún niki añárar de asé koumi ham gorí asé, ar zedún niki añárar decór bútore Bormar military añárare zalai diya tálla, ítarare mane de asé iye gorer, sáre Borma gurare maze Bormar military asé Sikh Council e toleng gorer. Añárar manúic óile bole de asé tolong gorí no faribo, ar onora bidin fúinno, hoó de Arkanor maze, de asé, Rakhine State uggúa bade, honikka tái no faribo. Te iín beggín de asé clear gorí dahá foribó. Iín añí hoónor moksud ki buli hoilde. To kessú manúicottú añárattú bul buzabuzi óiye de asé, kessútte information nai. Yián añí aziya hotá hoilde kiyólla buli hoile, añárar Arkanor maze asé de maa boinain, baf báiyain beggún óiye. Zein niki añárar decór baáre asé, ham goré de manúic, ítarattú beggín clear óibolla. Toi añí ekkán gorí barir maze yián hoi, tar bade añí tuáñr 2 lombor sualore juab diyum. Tóile añárattú ibare bála gorí buzí faribálla. Hás gorí ki iín ki Bormar military gorédde, naki ULA gorédde, kessú maincé hoódde no, iín ULA Mogle añárálla fúañti táa foribó de tálla, iín de asé añára tarare kessú hoi no faijjum, añárattú mane ki Bormar military hosú diya foribó, tar bade e no hoó, esolar maze zehón nanan kisímma de asé leader ókkolottu zehón nanan kisímma airi ói goi, manúic confuse óiyore, inte aró beci nuksan óiye. Tóile etolla aziya ekkán clear message diyum. De asé añár maa bái baf boinilla, ar hás gorí zedún niki duniyar maze ham goré de decór baáre táiyore, main part or maze táiyore advocacy gorór, duniyar international community buzor, inolla buli are. Tóile añárare genocide goré zalar iín hone goré? Uán beci clear. Añárattú de asé duniya koum fúañti cánti gorí age yó táici, ehóno táibolla erda. Toi cánti gorí táa hoódde ere, de asé añárar loi hás gorí de asé añárar zobine bái Mog loi. Te añár zana mutabek beci issá asé, añárar de asé Arkanor, Arkanor zobinor báiyain, ziín Mog asé ítarar loi, añárar loi aré cánti gorí táai aiccé de aijja zeno házar bosóror mamela no. Toi 1942 dara mamela hone goré óile, e kissú kissú hóraf lidar ókkol aiyé. Tái eddur lamba gorí ekká no zaiyum, 88 yián de hoi. 88 maijjé añára yó Bormar military de asé, añárar Mog loi Musolman loi hoijja lagai di sai. Yiánoré de asé Rakhine Prene, Mrabaing, e time maijjé Northern Arakan State Student Union banaiyóre, incállah control goijjé. Yar baade añára Raimire Pakuliyare peace committee banai diyé. Mog loi, Rohingya loi miliyaré sáñti goijjé. Mog 10 zon, Rohingya 10 zon. Iín de asé ziín senior manúic asé, ítara hoi faribó, ziín niki young generation asé, yián onora nozor bidire dilla, añí aijja yián tuáñrare kuliyaré hoi diba. Kiyólla, añárattú ki óiyer, keéngori forer, ehónor time maze ki zorurot óiye, yián bála gorí faisala di faribálla, mumkin añára koum cánti gorí tái faribálla. Te yián añára gorí baade ana zehón tíngori félaiye cúru goijjé. 1988 Októbor maze zibá niki añárar Mondur Borma Dhaka ekká da, añárar zobine báiyain de dormo goré de, dormo ana asé, dormo anare boro óibe iye. E thaimot Nawatar de asé Duriya Gota, fore zibá niki Bosur Murga thain cúru óiye, iba Duriya Kagure uddecco accíl. Ibar hañsé saá diyé. Saá diyé de iín ki en hoilé, 1988 dóra cúru gorí 2010 fuán añáráre zedún military ókkol aní, yián te point to be noted, military re ítara ana bái de, añára aní de no. Arkanor zobinor maze 88 dórattú military asé, ere saibálla, fúañti saibálla de nai Mondur maze. Fulic asé de, Busidongor maze, Bihar faáror maze 12 zon asé de. Ítara inte no lame, uggwá biyam asé, operation aile cottor inte aiyé diba. Er nai, military nai. Tóile military Arkanor zobinor maze hone ainné? Yián hotá hondilla hoilé, añára Rohingyare ziyán elzam lagar, yián no, yiánoré de asé zitara niki 88 ore mi no goró, hás gorí Rohingyar de asé ham goródde manúicor, Rohingyar de asé refugee camp ot asé, decor bútore asé, yián ítaralla message. Toi military añára no aní. Añáráre harami gorí ókkol ainné. Aró bar hoiyum, ere Mog beggún no, harami gorí ek group asé gun, group. Toi group ibar maze, zibá niki Mondur Borma Dhake, añárar zobine báiyaindor dormo hanar boro asé, ibar boro sáre zille Doctor Imam. Yián onora aijja, yián note gorí lo hotá. Yián de asé, ar thokta asé, iín hono, eéñte hono añí ere live ot, eéñte uggwá monzokka hoidde hotá no. Toi yá dara harami iba asé de, yián añára hoi fari. Yián tui dara añára duk fai de yián. Hodún duk fai hode yián, hotá lamba óiye de añí no hoiyum, onora beci zano. Yián tui añára ekkána gorí de asé ki fai? 2010 or maze, zettót niki Bormar military government uore beci duniya sip forer, añárar ekkána gorí tará hóñc dibálla, kissú Bormar siyasi maze uçí faribálla buli ar añáráre kissú nouwa de asé, member of parliament dil, kintu añára fañssúa Rohingya, sairgúa Mog loiyaré, zibá niki Mog loi, añára Rohingya loi zobine bái hísabe goríbálla. Toi edin dara cúru gorí aré, zibá niki Bormar government ore lagar, harami gorer, añáráre parliament ottú niyalibálla gorédde yó hone, Doctor Imam e usong gorédde, de asé iba Mogor leader. Mogor tekka ki asé hoilé, ítarar leader uggwá uçí aile, ibare sokkáti mari dé. Golti sóiyi no sa, yián ekká boro problem. Toi yián or zoriya, añára 5 bosór ham goijjí de, iín de asé, ki hoó, hoila hái, añára aiggi de. Hodún musibot. Ere do incállah, onora duar borhot di. De asé, añí keéngorí aré ham goijjí yián onora hoi faro. 50 million loi zon loiyaré. Kiyólla sóiyi óibolla. E thaimor maze elzam iín, ekku di elzam. Tóile yián añí ebbar hoiyum, de asé 2010 or baade dua, añáráre félai diyo sai, sai baade 2012 maze problem tulli diyo, Doctor Imam usong gorí de group e. Ziyán niki no de hotá ekkánoré, de asé mane, de asé jhuta kahani banaiyaré goijjé, yián or zoriya añárattú gura Arkan, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikkap, de asé Fattirkilla, Mrou, Mrebung, Pokdong, kintu Kepri foijjonto. Hodún nuksan óiye, hodún mal ulanate, yar IDP foijjonto, de asé aijjó górot zai no fari, Aikkap maze asé. Tar baade yiántu 2015 maze añárar 1 million maincóre bút di no faribálla de, Rohingyar nomainda tíai no faribálla iín hone goijjé. Toi hás gorí añí one hoitó sai diba. Añárar baáror maincé zitana niki advocacy goijjé, ítarar de kissú information de asé nai. Ar dase luli dase beggúne ki gorer? Borma military, Borma military, စစ်ကောင်စီ, ya hoile စစ်ကောင်စီ, age Borma military, tará de goijjé de ói. Tará goré de re hámica hodún ki táke, အပေါင်းပါ táke. Zetará main. Te itará Borma military, taráttu hátiyar asé de tolla, itarare dhaki aní, tarare dhaki aní wa. Itarare dhaki aní no óile itará no goré. Tóile yiántu añára dase 2017 maijjé, añárar endilla, sorry, 2016-17 maijjé, dase óde óde Doctor Ei Maung Maung, zibá niki Mog beggúne mane. Mogor leader ibá. Ibá ye uth hoile uçé, boi hoile boi din dila. Añárar loi forok wa. Yián óilde ki, ekkán dhoóñr problem. Ibá ye nize zai, ehón asé de, zibá niki အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီ, dase Min Aung Hlaing loi dol ói, añárar ga maijjé Murungore rape gorer, Hindure marer, un gorer, añárar Mogore marer, endilla ulda kaháni ókkol hoi, military lugiyé. Cúru goijjé ar asé de maijjé ki? နယ်မြေရှင်းလင်းရေး, clearance operation. Esola maijjé añí alert goijjílam. Tó Mogor maijjé de sóiyi military tarátte zen huzur asé, zetará niki dhaki ainné, tarátte ekku dila huzur. Afsus, añára Min Aung Hlaing ore zaga ba zaga moddima gorir, zaga ba zaga hoir, Mogor beci hom maincé be Doctor Ei Maung Maung or group ore hoó. Yián or zoriya tarátte beci himmoto aigiyói. Tarátte beci gaar maijjé hoó de ki añára endilla gorí fari, duniyar maijjé añára goille military r fún uore, sorry, military r gat fori zagói, añára hári zagói. Yián óilde ki añára Rohingya ziín niki international advocacy goijjé, advocacy goijjé de añárar weak point. Main no honnúa asé, military government sóiyi, taráre fúañti bútore honnúa asé. Iín óilde ki Doctor Ei Maung or group, Arkanor Mog beggún no. Arkanor Mog beggúne añáráre no mare. Zetará niki muúntu giyé lamba dol ói, mugor maijjé dase hala or berai, ziín niki muúntu maijjé, iín beggín Doctor Ei Maung or icára. Yiántu. Accá, thík asé. Íbar maijjé ekkuare keén goijjé, 1 million manúic añáráre lorai diye. Tóile tará 1 million lorai diye, tar baade tará yó hosúr no, aró Amerikat de beraite aiyé, aró hoto dhoóñr dhoóñr interview ókkol gorer, hosúr beggín hárai zagói, Min Aung Hlaing or uore zagói. Yián sóiyi kiyólla tará yó maijjé de. Tará zehón maijjé, ítara primarily responsible, Mogor ziín niki bútottu dhakiyaré logiyé, ítararé dase eddur no hoó. Étolla duniyar maijjé yó tará dase eddur no. Mogor incállah añí yián 2012 ttú cúru gorí aijja foijjonto añí yián hoót así. Tóile aijja thaim aiccé de, meherbani gorí añí hoóidde hotá gán onora aijja óile amol gorí fella, age no goillé yó. Toi kiyólla añára beggín báiyain, añára beggín uggúa, duniyait así, kemot así, decór bútore así, fattí kiyólla Mondu, Membiya, dase, ore, Kepru, tar baade Aikta, Mondu, Busidong, we are one. Uggúa Rohingya. Añáráre beggín Rohingya target gorér de. Islamic terrorist group hoó de ibá, Rohingyar dase iín buli, ehón asé de ittom din iín no. Yar age ARIF, yar age accíl RSO, yar age bout tom din ókkol accíl. Ítara zodi uggúa ehón noiya giyal giyal gilé yó beggúne no hoiba de. Kiyólla, ibá tarar technique. Arkanor maijjé añáráre fúrai félaibolla ibá technique. Tóile, ebela añí yar point or maijjé aiyí. Tóile military ene hon ainné. Añára de yade, tuáñra military ainno, tuáñra military beddo de añára ainno hoiba. Te military ene añáráre yá yó zalaite, zalaite last or maijjé zehón tará zaga ba zaga maijjé cúm zar, ítara dase စစ်မှုထမ်း gorar fore uggúa kanun banaiyére, kessú goijjé, ítarar order loi, bola zuri stand up yá gora faiyé, yíanore mouka loiyaré, dase yá gorór duwa. Tóile ebela kiyólla gorér, añár Facebook live maijjé hoó giyé, giya cén cén nai. Kiyólla buli hoilé, ziín niki 2012 maijjé, añáráre genocide goijjíl de, ese hóraf mogos de doctor e mo hotá dóri, iín beggín goilló de e maijjé. Yián añí Bormá maijjé hoiyí, ehón Rohingya buli hoiddé no, beci clear gorí hoiyí. No zane ítara onora zani lo. Yián beggún añára ek abas diyaré hoi. Gura ULA ere hoiddé no. Mondu Hussein maze de. Endilla hoi baade foijjonto yó hono ekkán action nai. Yar agottú añára fúañti táa foribó hoi baade foijjonto yó. Yián ikká nuaiyé, nuai baade, óde óde, edún añárar Rohingyar siyasotdar ókkole, Rohingyar activist ókkole hoódde hondilla, ibá bola zuri gorédde, Borma military e, ere añára stand up gorédde no, añára tuáñralla báiyain, iín dase tuáñra giya goijjó, tará ye foila hoiyé. Hóde iín beggín Borma military gorá bade. Bormar military အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီ gorá bade de yián, añára hoi farir en goillé, Rohingyare elzam donor maáni ki? Rohingyare Islamic terrorist group hoiyóre hoónor maáni ki? Ibá hoónor maáni ki buli hoilé, Rohingyare toba goríbolla. Ehón Bormar military 2017 maze goijjé, ki mili goijjé, Doctor Aung San Suu Kyi follower accíl, ítara loi mili goijjé. Ehón baade ULA loi Borma loiyóre sira gorí maramari der. Bormar military añáráre moribólla buliyóre tará military golaiyé. ULA yó ehón ek górottú, mane ek farattú 10 gór, 10 zon, 20 zon lor. Ítaralla tolob dibálla, háibálla, thiañ yó bóle tarattú mager. Ki hoddé, 20 lak dóri falla. Íno ki gorédde? Íno forced conscription. Íno atiyar ma gorédde. Tará hone Arkanor maze goladde no. Tóile añáráre barbar, barbar, barbar guriyé de honnúa buli hoilé, sirif Borma military no, main de asé, kissú de asé mane, endilla hodún añárar de asé zobini báiyain, ítara beggún de asé añárar fúañti tói óileyo, zítara niki hodún de asé hóraf politician asé, leader asé, de asé ítara gorédde. Añárar de asé ULA lore bout de asé mane, utarar loiyóre kudila no, Doctor Aung San loi. Añárar de asé mane Bocór de asé bout bála hoiyóre, Bormar de asé, Arkanor de asé, Mogor siyar ókkol bout hoiyé. Añárar maincé yó hoór, añára yó bordac goijjí kiyólla, gono gono, gono gono problem óile, añára komzur koum de, añára bai mair hái. Bordac goijjí. Te bordac goijjí de tálla añálla beci golti ói giyé de. Ar no hoói de tálla añálla golti óiye. Tóile ehón ar no hoói no, hoó foribó, ar de asé bordac íba cói giyói. Ziín niki ehón de asé Islamic terrorist group hoiyóre gorédde íba, fura koumore de asé brain zehón diyé, añáttu yiántu mani de asé, mane hoitó mone hoódde, añáráre barbar, barbar de asé goríballa, military zalaiballa, de asé, ziín niki Mogor de asé, kissú hóraf leader asé, extremist leader asé, tará ainné, ere bútore abbar, ei ULA leader zibá asé, íba yó óde óde sóiyi color, true color dahá félaiye. Age kissú tura mura, de asé, íba Ingrazi tura mura zane, yiánor maze duniyare kissú hoi dahaiye, duniyar international stakeholder yó hoódde no, tuáñra hoódde ítara loi mane milile gom óibo, ítara hoódde tuáñra right dibo. Yá duniyaye zani giyói. Human Right Commissioner e ki hoiyé onora fúinno. 2017-or maze uddilla hoiyóre mane, uiyóre mane, Elramor de asé bail dir hoiyóre yián, yián dilla hoiyé de asé. Etolla buliyóre de asé añí ziín niki Facebook ot live ot hoiyí, zibá niki añí de asé Twitter or maze de asé tweet goijjí. Kiyólla? ULA ziín niki hóraf asé, añáráre genocide goijjíl, ítarare zehón golaiyé, taráye mouka sai táke. Zettót niki Islamic terrorist group cúru goijjé, yá tará urustul marer diya. Foila de nizamot maijjé, yá urustul marer. Etolla añára tiyan buzá foribó hondilla, time ibár maze añára concept yiánore añára buzíyare loi. Kiyólla de asé, yián de asé beci zorurot. Toi añí ehón dekír de, Bormar military zodi cóñ zaiyóre zargói de, en óileyo, de asé ULA de asé, hókumotor maze aile, de añárar mane ki tuáñra añárar loi no milo, Bormar military council or maze millo, en hoiyóre, ere tará ottasar goríbo. Yián ólla somoita no gorer, yá dara suke dahá zar. Ar public ókkole beggúne hoi zai, iín public or abas. One hoiyé mane iín añár abas no, iín decór bútore maincór abas ókkol. Tará dine raite 24 gónta de asé añáráre mosibot bútottu hore murat zai, fera bútore guliyóre, tará zeéngori fare eéngori hóbor gorí dibo. Etolla time ibár maze, añáttu mane beggúnore hoitó mone hoódde, ziín niki siyasi goró duniyar maze, tuáñra beggúne ek abas do, ekkánor maze gorí ar ettefak ó. Yián ki buli hoilé, añárar koumor uore genocide goríbo no, already gorér ehón, cúru gorí félaiye. Te Rohingyar FDM mane group ttu yó, tará yó detail list niyala dibo. Añárattú yó list ókkol asé. Yián beggún asé, onorattú yián mana foribó. Íba loiyóre añára beggúne abas di, ek kuwati, ekzone dile dile abas dile, international community hoódde hondilla, folana ibá hoór, ar gua aiyóre de añáráre ar dile hoór, en no bóle, ar zon ar dile hoibó, en óile duniyar de asé, ziín niki stakeholder asé, tará yó diya ókkol fura zaibo. Tóile añí onoráre aroz gorír, ebar maze añára dil ekkán be hoi. Ze tomzoni bouk, tuáñrar organization zendilla bouk, yián dóri ekkán rakó, ham goró, osubida nai. Tuáñra in beggúnor asé, koumor zehón ham gorór, asé, okay, yián respect, tuáñrare mane dóinnobad. Mogor ekkán ham maze ettefak ó. Ki? Rohingyar koumor uore ehón solodde genocide ore añárattú basabar. Ar zitara niki decór bútore koumor de asé jan basaibálla buli tuáñra kucíc gorór, Zedún naki añárar Rohingyar dece báiyain asé, jomaat ókkol asé, onorá ó gurúp, e gurúp, yián namoré no saiyaré, zendilla óuk, ekkán maze ettefak ók. Ki? Añáráttu Rohingyar koumoré basa foribó. Ar thík hoilé Rohingyar koumor uore ehón solodde genocide, ibá bicí boro. Age de eddákkiya force uggúa, ehón Bormar military yó, ULA yó, dunúa. Ebbar maze zodi edún cói no fare, edún mori giyói, ya duwar maze hodún óibo. Étalla onorá fúañti beggúne dase ham gorí dile, dase incállah añára ibá táma faijjum, ekebare zibó, e sulam maze duniyai sai no táibo. Yián dase, añára dase, foila cúrur maze, dase, añár DVR News ot dase, sualor maze, ekkán lamba óileyo, añí dase, ei message cán dase, dase, añára gorónor, dase, asé de ma bái baf bóinain, dase, zedún niki tuáñra koumoré basaibolla buli kucíc gorór, tuáñra beggín dase, nizor dase, difference ókkolore eddíke rakí, tuáñra Rohingyar koumoré basa foredde, sirif mosola yián loi aizogói. Ódode endilla duniyar maze ham gorí de ítara yó, onorá ei sirif ekkán uore. Añárar decór bútore zodi asé de, baki asé de 5-6 lak manúic no tákile, siyasi hal goittó. Koum, decór bútore koum no tákile, yaddo million bare. Hondilla Allah ítararé basaiyé. Yá añí dekí de, agor zodi ULA zodi ziti zagói, decór bútore asé de, mane beggún paralyze ói zaibo. Communication ehón beci hóraf. Ítarará beggún asé mori zaibo de, morar hóbor de no faiyum. Étalla añára fis no faitté. Na, before too late, añára yián beggún ettefakor sáte ham gorí zaibolla buli aré, aijja añár torfóttu onorá beggúnore añí aros gorí. Ji, ji, beca beci cúkuriya. One añárar Rohingya báiyaindóre ki gorá foribó, híinor babote cúndor gorí, ar Mogor moksód ki, ar Arkanor hálot ki, híinor babote buzái diyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Ji, beca beci cúkuriya. Ar añár dusára nomboror sual óilde, ULA zibá niki Mog bagi asé, itará Rohingya koumor uore zendilla military goijjé, héndilla zulum ottasari ókkol héttun aró double gorí gorédde yíanolla duniyar muúntu one híbare terrorist organization hísabe mokoror goríbolla dorhás goijjó. Ar híba mare duniyaye hoddúr interest gorér ar goríbar acá hoddúr ar Rohingya koumor mabelar mare regional dec ókkolor torfóttun hás goríyore hoddúr respond diya foribó ar regional decór bútore hás óilde Bangladec. Bangladecóttun Rohingya koumor hamor mare hoddúr mehénnot gorá foribó ar Bangladece añárar uzu ói aiyé fán Rohingya koumor lidar odda youth ókkolor torfóttun ar activist ókkolor torfóttun hoddúr gorá foribó. Yíanor babote añárare kessú buzái diba buli acá gorí. Ji, cúkuriya. Tóile añí zibá niki Twitter or maze diyí, hás gorí US President, dase US Secretary of State bade zedún niki añára Rohingyar la buli aré, dase mate de, dase main main dase key person ókkol asé, leader ókkol asé, hás gorí dase Americar government, tar bade UN area. Te tarare dase añí yián message di, di bade mane taralla añí beca beci dase mane ehón dase hotá tirikul hoó zar, añí acá gorí de. To iín dase tara yó ekkán verify goríba. Verify gorí bótike fusállo, tar bade dase beggúa mane tarar ham dase ekka slow. To añí dase ki message di buli hoile, añí de Rohingyar koumor uore genocide ibá zehón ór, yar agottú añí tuáñrare hoilam de asé, iín beggín sóiyi óiye, ebar yiáno de asé sóiyi, añí beci beci analyze gorí aré de asé yián de asé faiyí, iín beggín añár abas no, iín decór maincór bútoror abas ókkol. Ítarar beggín hoór, ítara añáre aros goijjé, yiánor zoriya de asé hoór hoi aré, añí tarare mani de asé endilla doubt briefing diya de asé. Ta acá gorí de, incállah, ítara mani de asé yián gorí aibó. Hás gorí aijja ekkán onor loi aré mane ekkán hoçé hoó no de hotá hoitó mone hoór. Añí iín de asé endilla ói aibó de yián uggúa añí kempen goijjílam. Kempen gorí bade hás gorí goto bosór 8 macor maze zibá niki Washington gílam, yar dara añí step loi. Mogor publicly no zanai, yián hono media maze no hoi, tar baade media maze, VOA maze de asé oinno hotá hoi giyé, yar dara zehón step uggúa loi de asé, yar dara kessú hotá de asé añára feedback fai de asé. Yián baade Añára uggúa bicí manúic no, kessú hom manúic loiyaré, kessú dase, añárar dase genocide ibá loiyaré sain goró de, genocide mani 2012, 16, 17 maze investigate goijjé de, endilla manúic ókkol de mani añára mocuwara goijjí de óiyo, ítarattú añára beca beci green light faiyí. Tóile incállah añí acá gorí de, yián dase duniyai dase yián dase gorí aibó. Ekkán añára delay ódde kiyólla buli hoilé, Bormar military óilde ki duniyai gurar main target. Zibá niki Bormar military ibáre, zetó niki hás gorí mani goródde ere, Bormar dase iyar ókkol main goijjé. Ere bútore zibá niki 1027 uggúa hoiyaré tará tole, e azur maze asé uggúa Yinong Tongboi hoiyaré, zibá niki ere bútore dase Taung Pulong asé, tar bade ki hoó, Kugen asé, ar uggúa dase Arkan Army asé. Te yián maze ekkána gorí tará dase ki hoó, Bormar decóttar nane mukó ekkána gorí faiyé, ekkána gorí bec faiyé, duniyai attention ekkán faiyé. Te fai no tore dase añáráre kuare, tará buzí de ki añára hámugi goi, añáráre duniyai support gorer, añáratte ziyán niki goríbar asé age, ager mane furan cista aigiyói asé, yiánore añára gorí hoiyaré, tará policy re piyong gorí aré, yián dase mane ki hoór, tará yián gorí aiyé dibo. Yián ekkán hotá. Te ar ekkán de ki, te añáratte mane ehón dase yiánor maze kengóri goríbam hoilé, te duniyaitte gorí dibo eta kena. Ar duniyai hoó de biya, añáratte mane asé hondilla gorá forer, hondilla gorá no forer, hás gorí añáratte dua, mane ki buli hoilé, safe zone gorá forer. 2017 maze dua, añí safe zone lla hoilam. Kessú Rohingyar bútottu, kessú Rohingyar ham goródde maincé yián object goijjé. Hoó de endilla óibo, endilla óibo. Ítara buzí de no, hóraf no. Kiyólla oinno duniyar maze ói de endilla mane giya gorór hakikot, yián loi hoiyé dibo. Hakikot, añára safe zone or hoónor osol moksud ki buli hoilé, añárar koumor safety nai, añáratte safety lager hoó de yián at least message. Añí uán zani, safe zone ekkán gorí aibálla, ibá UN Security Council ottú mane yián ikká tiya goré, ere tuli dile, hone bithi maribo hoó de biya, everybody know very well. To siyasotor maze ibá hoó fare. To hoi bade safe zone hono UN Security Council ot gorí fare de no. Aró gorí fare de duniyar maze power wala dec asé. Yián óilde ki añárar main target, tar bade etolla añára ebar maze añára safe zone olla abas de gune. Ground ottu, tar bade mane decor bútottu, refugee camp ottu, tar bade international ottu, beggún ek abas loiyaré endilla gorí ar mane gorá foribó. Edde hottu dase kiyólla lage en hoilé safe zone, añárar uore ehón dase, ki hoó, genocide ot dase ehón already gorer. Age goijjíl de group uggúa, zibá niki UN Human Right High Commissioner hoiyé. Ehón dase group duwa, duwar maze no, duwar maze hoilé de, ibá uggúa kena goríba, marat diyé tará, hoóri mari marat banor. Duwar maze dono, dunuwar target. Maze loi target loi forok. Yián añáratte highlight gorí hoiyum, etolla dase añárattu internationally, locally, beggún ekku fúañti gorá foribó, tóile Rohingyar koum basi táibo. Ekku fúañti no goillé, hotá bec komile, tar bade duniyai ola gorói aiyó, ói folanaye en hoiyé, yián dase abba azzon aiyér endilla hoór, yián no falla, tóile ekka tadarok gorí sóde. Añár nozorir maze yiánore tadarok gorí bóle cóba nai, yiánore wait goitté cóba nai. Eddur dire situation, eddur imminent. Ehón dine dine, dine dine, dase góntaye góntaye, sekene sekene, añárar koumore zulum ókkol ór. Farabar hás gorí añár beci ódde ódde buli hoilé, buzi tom baji. Mamra, Chokto, Mrao, añárattú hóbor nai diba. To zibá niki hóbor fai, ibár loi hoó boille, tará ehón paralyze. Tará ehón zinda murda dóri táke, lori sori no farer, endilla hálot. Maccá ke, añárar Mondu Busidong, Rasidor maze endilla ói aibo. Etolla no óibar agottú, añárattú zorur sáte goríbolla bóli beci zorurot. Zein niki foila añí barbar hoir, tuáñra decor bútore asó de, zetará niki koumore basaibolla sór, tuáñra dase tonzimor nam loi, tonzimor dase different different dase tuáñra giya ókkol iín no saiyó, ekkánor maze betta bago. Genocide ore dase mane yián óite no dibálla. Koumor jan basaibálla. Koumor jan loi, koumor jan loi siyasot loiyaré no justification. Koum no tákile siyasi hal goríbo. Koum zodi decor bútore no tákile, tonzim gorí ki faida? Ehón decor bútore asé de koum ínore basaibálla, yián dase foila cúrur maze dase important óileyo, dase ibá. Dui lombor important ó yián. Tin nombor hísabe hoó buli yián. Yián baade ehónor thaim maze kessú nai. Ji, ji, beca beci cúkuriya, one buzái diyo de yián. Toi endilla óile onor hotá mutabek saá dóide gile ze guruf óibo óibok goi, Rohingya koumor azadilla tíyai de hísabe beggúnottún age koum basa foribó, nizor bútoror fozzat zin asé, iín eddikká eriyóre. Yíanolla beca beci cúkuriya, de hás gorí tin lombor mari. Ar tin lombor sual óiye de ar Rohingya koum Arkanor bútore azadi tuadde. Hár ekzonor mukóttu fusár loile añára azadi sai, añára honíkkor zulum ar háito no sai, ar háibolla cókti yó nai añárattún. Zulum háibar cókti nai, añárare hon rastagán loi zaiyum de, añárar azadigán faiti, zulumottu basiti. Yíanolla añárar Rohingya koumor zin siyasotdar bade activism gorédde hítara, ar Rohingyar átiyar doijjé de party RSO, ARA, ARSA asé de, ítara beggín mili zuliyóre hon torika loiyóre ham gorí faribó, ar híyanor mare gorí fare fán, onora siyasot goródde ítarar torfóttun honókkada platform gorí faribár rasta asé né? Te onor sual yián beci dhoóñr sual, beci makul sual, ehón zoruri óiye sual yián goríbálla. Te aññí de asé, tuáñr sual yiánor juab ore de asé mane beci siyasi hísabe, political hísabe de asé, kiyólla añára zehón siyasot gorír, de asé duniyair loi, ar Bormar decór bútore loi, tarfore aró uggúa de asé mane ki hoó, añárar Bormar decór maze uggúa ehón Spring Revolution asé, íba asé. Te ín beggún loi ar zehón añárattú mane mili zuli ar gorá forer, te añár kessúr mane hotá kúllan kala gorí nohoileyó, onora inde thani loiyóre buzíba buliyóre acá gorír, onora arzu gorír. Te folascín hotá mone hoódde, zibá naki onora azadi dóiyo, azadi hoóde word íba hoiyó, te be valid. Azadir mani, añára maincé hoilé, ó mare azadi magilé, hoóde íba dhoror hotá mane, no. Azadi hoóde íba ehón Bormar de asé 15 million maincé beggúne hoódde hotá. Íbar mani freedom. Toi Bormar 50 million beggúne freedom sailé, tar bade Kachin ó sailé, Kayin ó sailé, Bormaye hoódde ki añára Borma óile añára azadi nai. Añárare military de asé ítara zalai de beci deri ór. Ítara yó hoilé, Chin ó hoilé, ere botte abar Mog ó azadi sar hoilé, bóle añára zodi azadi no sailé añára bek ói. Azadi no sailé añárattú, añára barai dibo. Tóile añára yó azadi sair, freedom sair, añára yó federal democracy sair. Zibá naki Bormar maze ehón de asé Spring Revolution loi gorí zar, zibá naki Bormar military council ore mane ítara felaiyóre, zibá naki sarme system uggúa banaiyóre, no? Bála uggúa system banaiyóre zaito sar, íbar maze incállah añárar Rohingyar de asé nomainda ói asé, añára beggúnor maze yián gorí, ar zedún naki Rohingyar ham gorédde ítara yó beggúne inline asé buli ar yián acá gorí. Tóile yián añárattú táa foribó, ekkán. Ar Arkanor maze añára óilam de minority no, añára second majority. Kiyólla, bazu de asé zagar maze añára manúic beci, bazu zagar maze añára manúic hom. Bazu zagar maze de asé añára zobine báiyain Mog beci, tar de asé bazu zagar maze hom. Tóile añárare minority hoónor toro, añára de asé majority hom. Zeén zendilla Mogottú hók asé, añárar zobin yiánor maze yó añárattú hók asé. Hóde no, hóde tuáñra hóde hók tuáibolla óile, hóde hoddúr sacrifice goijjó, yiánor uore reflection goiyóre, ekkán siyasire ulda buzor en no. Dec ekkán azadi lode ere, decór maincé beggúne gorédde no. Ehón Bormalla Brazil de sar, ere Bormar 50 million e gorédde no. Zitara gorér, ítara beggúne abe gorédde. Arkanor maze de asé, añárar de asé, zobine báiyain Mog loi añára loi ere, dóro, 30 million asé. 30 million maze 30 million e gorédde no. Intu kissú maincé gorédde. Te ere bútore abar de asé, añára no gorí de tálla, añára sacrifice no gorí de tálla, añárar mane no dibo hoódde yián, bola uzuri banat diba. Te añáttu hotí mone hoódde. Onora beggúnore hoóir, yián duniyar maze hoó foribó, beggúnlla. Añára keén sacrifice, añárare ehón de asé 42 dóri cúru gorí, yá foijjonto zulum. Tar baade hás gorí, 2017 maze 1 million maincóre sirif duñrai diyé de no. Ítara dáiye de no, duñrai diyé de bola dóri. Íba forced deportation. Kessú maincé dái hoó, no. Añára dói ano, añára zobin iyan, añára iyan zaibar nái. Bola zuri asé, zaibolla goijjé de. Ar hodún asé, mari félaiye. Iín sacrifice no né? Ar Bormar Min Aung Hlaing ibáre félaibolla cúru goijjé de Rohingya. Bormar decór bútore, e dase Bormar dase, ó Thein Sein government dara dase cúru gorí are, yá yó military regime be, backed by military regime. Aijja foijjonto dase Bormar bútore goijjílam de, yá yó añára Rohingya cúru goijjí. Incállah añí cúru goijjí. Decór baáre yó añára Rohingyar báiyain de cúru goijjí. Fore aiyére ana tin gorí 50 millionor uore dehó musibot dase óiye añára loi kudilla, étalla kujen sa gorí aiccí de ba. Añára yó kujen sa gorí, yíanor maijjé añára tarare yián gorí, étalla kessú thom beng gorí, ya gorí, un gorí, étalla gua añára tilla nei ma. Tóile bela hotá hoi, onor sualor juab diyum. Toi ebela añárattú dase, ehón zeén niki Moge sar, dase azadi añárattú fa foribó. Yá Mogor lidaror, zibá niki ULA lidaror hotá asé, íbar maijjé, tará añárar hoddé íba equal right no. Añárare yá dara Bangali banar. Bangalir mani íba ki? Íba siyasi yá hoódde. Añára Rohingya hoódde íba sirif koumor nam no. Yián ekkán siyasi dase ajenda ói dekki. Añára Rohingya koum hoódde íba, añárare no manon hoódde yián ki? Añárare hókottú marum goron. Bangali hoódde mani ki? Añára e decótta no engon. E decótta dase no engole ere hók faibar nai. Étalla añárattú yián azadi fa foribó, freedom fa foribó. Yiánor mani hono sira dec no, kiyólla añárar Borma zehón uggwá federal union goittó sar, añárattú yián sáth diya foribó. Toi Arkanor maijjé tará beggúnor freedom saile, añárar zagar maijjé yó añárattú freedom fa foribó. Aijja ekká dañr hotá hoi, legal hotá. Edin na curfew order niyalai Arkan Army. Niu ming, yam thora ming hoderi. Tar baade uccho iye gorer. Añárar maincóre dor buli hoór. Toi ehón NUG r government or dua, edún gorer de dua, duniyar maijjé aijjó, hás gorí Amerika óite, sare duniyait ekkán duiyan dec baade, ítarar dua aijjó, mane legal, torowan government hoiyére, aijjó mani no lo. Mor kucíc gorer. Toi añárare aiyére hókumot gorí diba, añárattú buzar loi né? Kiyólla buli hoile, Mondu Busidong no, Aikka maijjé dua Rohingyar majority. Añárare azadi goríballa, añárare hókumot goríballa, ítarattú legal ówa foribó. Borma military gua ana tin gorí are, military government banai are, gorí diba, de facto óibo de. Te Arkan Army ki, ULA ki añárare de facto gorí dibo de? Óde óde Min Aung Hlaing e zeén goijjé, naki legally goríbo de? Legally goille añára Rohingyattú mon lowa foribó, rai lowa foribó, referendum gora foribó. Añára Rohingyaye sai ne no sai ULA de. Yián maijjé óile kessú maincé asé, giriftari, añárattú kessú nai, holana, añárattú hono power nai, añára keéngori hoóir, keéngori hoóir no, kessú nai hoódde yián ottór, añárattú asé de yián Mogottú nai. ULA ttú nai. ULA ttú asé de yián añárattú nai. No táile ziyán asé yián. Ar nai buliyére, nai, nai, nai. En honottór asé fán keéngori goríba? Yián kucíc gora foribó de. Étalla, dase, añí bari hoitó saidde, azadi hoóde íba, freedom hoóde íba, ehón Bormar maijjé, íba beci popular word, íba hono invalid no. Íba dase honókkan dase illegal word no, very legal word. Duniyai law loi saile freedom. Añára ehón Amerikar maijjé aci, Amerikar maijjé main ki buli hoile maincór freedom. Yián baade ar ki nai de. Tóile étalla añárare freedom zitara dibálla inkar gore, zitara dito no sa, íba hátiyar dóre de dai zibá óibo, añárattú íbare dase ki hoó, tasi gora foribó. Añárattú íba loiyére tíya foribó. Ar ze group óibo, añárar koumor dase jan malore hótara goille, nizor jan basaibálla, nizor maa boinor jan basaibálla, beggúnottú asé equally zimma asé. Yián international law maijjé asé. Mogor ki? Añárattú mani asé, ó kela zindigi bóut añárare zala zala id diba, añára baci asé weak koum, weak óile añárar weakness yiánore añára strong banai. Yián añára weakness no buzí. Yián maijjé añárare duniyai sympathy gore. Duniyai sympathy gore de yián maijjé añára zodi ek abas diyaile yián ói zaibo. Ar ziín niki koumolla ham goredde asé, óite fare kessú bec kom táibo. Tar baade kiyólla insán do. Endilla tura mara golti ULA ttú no ne. Endilla tura mara golti PDF no ne. KNP r maijjé ore, ore bout dikka asé. Yiánor mani hosuri goríballa dase yián hoidde no. Hosuri no gora foribó. Ar ziyán niki tuáñr sualor maijjé asé, añárar decot maijjé, añárar zaga loi bazai asé, ziyán niki dec asé, ítara zehón Añáráre mane kiyóde shelter diyé de yián dec, Bangladec, ítarar governmentor uldhaiyó no gorá foribó, ítarattú gom no lage iín no gorá foribó, tar bade yián añára endilla gorí cúndor gorí táa foribó. Kiyólla añára iyót asé bout, eta asé, hotát tire hoidde asé, tar loi zugazug asé. Te ehón ekkuwar world hoó óile kiyólla íba hókumot de, fottí hotá midiyar maijjé endilla hoói no fare, kiyólla hókumot loi ar hotá hoói beggín hoói no faribo. Uán bekkán gorí hoói beci positive. Yián buzá foribó. Ar kemor maijjé tura mura law enforcement ókkole gorédde, yiánoré sai, Bangladecor hókumotoré añárar uore ki asé attitude, opinion, yiánoré judge gorí no fare. Kiyólla, ítara uggwá hókumot. Endilla zodi tura mura óile, onora kiyal gorí deki, Thailandor maijjé yó Bormar manúic ókkol giyé de re, ítara de asé Thailandor maijjé asé de law enforcement, police, immigration, ítara yó kessú endilla dóra fira de asé, mara dóra goré de asé yián. Yián óilde ekkán de asé sovereign country ekkán de, tará yián procedure, yián goré za fare. Yián añárattú, zehón añárar dec no, yián añára bodol gorá foribó. Ar de asé, añárattú endilla gorí sola foribó de endilla. Age zendilla óiye óiye, zendilla problem ók, ehón dara gorí ar meherbani gorí onora íba stop gorí felo. Ar ducmone, oinno de asé, añárar regional de asé, stakeholder ókkole, ar international community, hás gorí de asé, añárar de asé, añí así de dece, añárar government, UN, European Union, ziín niki main añárare support gorí dec ókkol asé, ítara hosúr di no fare man. Endilla gorá foribó. Ar hás gorí uán, añárar de asé zibá niki azadi saiyum de re, añárar zodi maitto aiyé de óile, añárar de asé mari felo hoiyaré, holla lagai dite hoó de íba, endilla maincé ar di no fare. Etolla self defense hoó de íba beci important. To self defense very valid. Self defense goríballa hono kette luwa no fore. Amerikar maijjé añí así de cóor yiánor maijjé añí zon baade, añí Texasor maijjé, fottí góror maijjé asé. Gotail añár wife ore hoóidde, añí de Texasor maijjé táki de, fottí góror maijjé guli asé, añáttu zon ba nai, ehón hálot beci hóraf, suru suru gore, ducmon beci óigoi, guli uggwá luwa foribó bálla. Hoóde hodún foribó? 500 dollar. Hoóde ehón loi zai. Very important. Te Amerikar dec yiánor system ore saile fottí zonottú hátiyar raibálla giya asé. Yá yó Bormar maijjé fottí public e hátiyar dóriyaré Bormar military re ziyán tiba yián maredde. Te añára niki hátiyar dóribálla zazon nai de? Añárattú niki añárar jan basaibálla nai de? Te añára hátiyar hálot óijjum de, beci clear. Zibá niki añárare zalai aiyér, 50.5 million maincóre de asé sanction gorér Bormar military de asé council ore, State Council, HFA Council. Te Arkan aiyér. Yiánor mani, íba baade ar uggwá tonzim, ULA ók, ar uggwá ók, ehón Arkanor southern part or maijjé ar uggwá aiccé de fúner, ki PIA ne PU hoilo. Ítara bóle ULA loiyaré, miliyaré Bormar military marer. Óite fare, tarare ikká aníbo. Ziyaibo aiyók, añárar zodi jan mal, añárar de asé janore zodi aiyaré threat goille de óile, threat goille de óile, kanunor maijjé ítarare yó asé mairottú basibálla, defense goríbálla right asé. Tóile ítara óile maijjum, ítara óile maro, ítara óile no maro, en hoilé yián zodi de asé, eddur maijjé táki gele goi, keén óibo, fore de asé, ó, tuáñra de Rohingya ókkole de no hoó, endilla buli hoóñtte hoilá, yá kiyólla añára goittám hoiyaré, uldha añárar uore huzur aibó. Zibá niki 2012-17 maijjé añára Mogore elzam no diyaré, Bormar military ke de hoór táki diba, yiánor maijjé tará ehón beci bol faiyé. Etolla iín ehón beci ki hoóban, Bormaye hoóban, amane óibi diban. Etolla añárattú mukó no diya foribó. Azadi very valid. Self defense very valid. Kiyólla? Jan basaibálla. Añára táki de Amerikar maijjé de asé, beci sa majority state or maijjé, nizor góror maijjé, honikka hátiyar loiyaré hámla goitte aile, íbare nizor góror maijjé asé de guli loi mari fare. Bormat law asé, mimi kuku, mimi kuku kap baingwe. Mogor Bormar military law ibare giya gori raki, ítara be Bormar military be decóre zalaibálla goijjé de añárare beci zalai dibo. Te ULA dec banaibe hoór, yián nibi logde niki? Arkanor maijjé asé de Samua, Hindu, Mog, Rohingya, beggúnotte hátiyar dóri fara foribó. Sirif ULA no, ULA be hátiyar dóribo, oinno koume no dóribo. Zedún niki añára Mog báiyain asé, beggúne dóribo. Zedún Rohingya asé, 1.5 million, beggúne dóra foribó. Yián de asé añára NUG de asé policy ó endilla íba ói aibó. Kiyólla? Ana cán no aiyé fán. Tóile ebela añára ana cán gura tolen goró de tálla, Bormar military council ore tolen goró de tálla, añára uggwá asé duk faiyé de koum, ibáre maribálla buli aré tará right hone diye. Yián ore zodi añára aziya hotá yián no hoile, hoibálla zodi mane añára zodi hesitate goille, foraiyére yián ekká de añárálla buli ar ki óibo? Añára weak boni zaibo. Etolla añí hoitám saidde, añár maa bái, maa boin, baf boin, decór bútore asé itará, hás gorí international maze itará ham gorí etolla, añárattú hotá yián hoó foribo. Ar edá hottú Bormar 50 million maincóre buzá foribo. Añí de 50 million maincóre buzáibolla Facebook or maze live duwán no óiye de. Noóile edún hotá hoó no fare. Kiyólla añáráre keéngori hoódde buzíbolla. Toóu kissú aijjó no buzódde asé, aró kissú hoó foribo. Ibá añí zano no, onora zedún zimmadar ókkol asó, beggúne hoó, Bormat hoó, Rohingyat hoó, Ingrazit hoó. Ibá uggwá laraibé, ibá uggwá tolaiyé. Añárar advocacy uggwá ye tolaiyé, hátiyar gorí ibá tolaiyé. Añárar asé hálotor uore hátiyar loi gorí no failleyó, zibá niki añára zuban loi gorí faijjí, yíanor maze asé, zendilla óuk, 2017 genocide ibá eddúror maze tíyai de. Añára zodi abas no ditam, óite fare, aró nuksan óito. Etolla ebar maze añárattú zodi abas no dile, koum fúrai zaibo, abas dile, minimize óibo, hom óibo, thámai faijjum. Te etolla freedom, self defense, hoóde ibá valid, Bormat valid, international valid, yíanolla honó kissú gorá no foribo, nizor janor uore hótora óile, nizor baf bái maa boinor uore hótora óile, ehón de asé, yían de asé beggún goríbolla buli aré jaiz, mogor ekkán ki asé, law mana foribo, kanun mana foribo. Ar ekkán añí arzu gorí, tuáñra endilla goró de, ó, añáráre Moge goijjé, añára Mogore mari, ar Moge yó añáráre mari de asé, itá en goijjé, en mari, endilla zodi honó tákile, Mog ók, Hindu ók, Sammo ók, yían wrong. Civilian ore mari no fare. Ziyán niki ehón de asé Mondur maze civilian 500 mari félaiye. Yían not only war crime, it's part of genocide. Kiyólla 2017 maze tará endilla gorí aiccé, endilla mari no fare. Añára Rohingya ókkolore yó, incállah, ehón maijjé de no fúni, mogor osef guccá loiyaré, mara zai buliyaré, añí mana gorí de, meherbani gorí, honó public, honó giya, ibá Mog ók, Hindu ók, Sammo ók, giya maze mari no fare. Zitará marer, ítaralla huzur aibó. Ehón no aiyók na. Ehón no aiyók, saán uggwá aibó. In huzur aibó. In Allah buli insaf uggwá aibó. To mogor, añára de asé ekká, de asé Bormar 50 million manúic, Bormar de asé zibá niki uggwá lead gorédde ehón, Bormar federal democracy re, NUG government asé, NUCC asé, ítar maze gail dene kula asé, in loiyaré mane añárattú in line táka foribo, ar dahóttu añára yó tarare buzáiyum. Sáre Bormar duniya maze edilla situation, añárar Arkanor maze tuáñra goródde endilla no. Añárare Bormar military marer, ULA marer. Tuáñra sirif añárare no diyo huzur. Utarare eddekka huzur dile nainsafi óibo. Bormar 50 million maincóttu zendilla zodi self defense goríbolla right tákile, ítara zodi hók óile, ítara zodi mane, eta asé ki terrorist no óile, añárar koumore Islamor terrorist bola license fathaiye. Te yián óilde ki boro ekkán de asé golti gorí félaiye, ULA de asé leader e, étalla de asé, añí de asé terrorist organization hísabe design gorí félaiye buli lekí de, in hánna lekí de no, añáttu reason asé. Yián Twitter or maze bari leha foribo. Twitter or maze bari de asé, añí de asé long giya gorí lekí de asé, ar de asé macca kengo, ekka de publicly, ziín niki Rohingyalla baba inda gore, ziyán niki genocide, ibare mane de asé, hámai fella buli are, zitaratte mon asé, zitara niki position maze asé, in loi beggún loi miliyaré dua, Arkan de asé endilla duniyaye zane fán, ekka de publicly, kiyólla, o publicly maze beggún hotá hoi no faribo. Hotá hoi no fare, étalla de asé, ende discreetly, confidentially diya fore de hotá táibo, publicly táibo, étalla añí onorare beggúnore arzu gorí de hondilla, duniyaye añárare hosúr di no fare fán. Kanun báñgo ya báñgok, añára no báñgim kanun. Yián ki buli hoile main, ar kissú no, ere kanun hotá hoile hon kanun hoiye de, ami zabe question gorí ba. Iba hono, iba lamba eddur kanun no, ekkán be, hono civilian ore mari no fare. Hono uggwá hosúr nai de maincé mari no fare. Iba ziba ók goi, ze dórmo ók goi. Yiánottú onora tái, basi táiba, ar nizor koumore mari no fare. Tar baade ar nizor koumore yó de asé, giya gorí no fare. Ehón ULA sirif manúic bana no. Ítara de asé endilla force de asé, recruit, tar baade mane arbitrary tax, tar baade mane maincóre potas ói gore, ziín niki ehón ek farattú 10 zon 20 zon mager, Añí buzí de ítara sirif muntu diyaré human shield banaibo de no, pothai goribo. Ar moille yó ítara morok. Military añára maincóre muntu der, ítara yó muntu der. Añárattú moron bade honó giya nai. Etolla añárattú ehón thaim maijjé, e dase jan basaibálla forot de etolla, yián duniyar maijjé legal, añáráre genocide goijjíl de yián Amerikar government ot. Amerikar government e document gorí félaiye. ICJ maijjé asé. Endilla nizoré maitto aiyé de etolla buliyaré, defense goré de etolla buliyaré, yián ICJ maijjé yó honó ekkán dabba no óibo buliyaré, añí buzí raikké de international law ot yián añí hoi. Kiyólla añárattú ICJ insáf laibo. Yián kiyólla Borma military ók, zeibá ók, age Borma military lói zetará goríbo gorók. Iín maf nai. Crime, war crime, iín maf nai. Genocide maf nai. Te etolla añára 2017 maijjé zibá niki mamela óiye de yián ot ekkán genocide case asé. Añára buz goijjí de. Añí honó ere genocide lawyer no, expert no. Añí zeddúr study goijjí yián maijjé hoitó saám de hondilla. Ekkán crime gorí de yián, ehón zeén óibo yián táibo. Yiánor zoriya, ehón ziín mamela ór, iínor zoriya honó añára yián no óibo, yián insáf óibo. Ar yiánolla añára boite no faijjum, ar ebbar genocide no bon gorí aré, añára beggúnottú ettefakor sáte ek abas loi yián gorá foribó. Ér bútore añí hoitám saidde hondilla, zetó niki añára koumoré basaibálla hoó de ekkán uore añára ettefak ói zaiyum goi, tóile añárattú uggúa political wing boni aibó. Ettefak yiánottú aibó de yián. Eéñte óile boni no aiyér. Yiánor wajá loiyaré bonibálla buliyaré ekkán arzu gorír, uggúa political wing boni aile zibá niki duniyai mane. Añárattú uggúa political wing de asé, uggúa de asé boni aiyé de, e political wing ibáre zodi mane de tomzin óile duniyar maijjé 100% valid. Zibá niki ehón Bormar maijjé asé de tuáñra só, ítarattú political wing ó asé, tar baade defa goré de wing ó asé. Military wing ó asé. Iín loiyaré Amerikar de asé boggar high ranking official e, zibá niki K3C hoó, onora hóbor deikkó. Kiyólla dol óiye. Ítara beggúnottú hátiyar dóro de tomzin ó asé, mane ki military wing, political wing ó asé. Taráttu ki political wing nai, fak hoibálla ekkán nai, kiyólla fóir asé de. Ezzon ekkán fóir, ezzon ekkán fóir, fóir ekkán loi ekkán loi ere somoi dure. Ekkán fóire uttor mikká óile ekkán fóire dur mikká. Endilla scatter. Tóile añára e thaimor maijjé óile, mane añára koumoré saite, mane de asé añára koumoré de asé for the sake of our people. Yiánor maijjé añára uggúa de asé ekkán uore aiyí. Yián óilde ki añára political wing. Ar ki no? Ar ki beggín añárattú ettefak ówa no foribó. Kiyólla ettefak duniyar maijjé no. Hár duniyar maijjé ettefak en nai. Honó ekkán loi ettefak óiye de. Añáráre goródde ducmon ókkol ettefak óiye ekkán uore. Ítarattú asé, party sairgwá fañsgwá asé, mogor ya tará no gorór, beggín uggúa óiye. Tóile añára mair háiye de koum, mar óiya koum de asé ettefak óiye goi, añára mair háiye de koum ze ettefak no ór buli hoile duniyar maijjé yattú ar mane ar de asé bura ham no táibo. Etolla añára ettefak ói, añára political wing uggúa de asé, yattú iya ete boiyal dino bonibo. De asé mogor añára zodi ek hotár maijjé óile, ibá automatic boni aibó. E sulat maijjé asé, ítara political wing e zendilla hoó, endilla zodi bútore, hotár bútore táki ar zodi, añára zodi endilla koumolla, freedom olla goré de óile, 100% valid óibo, incállah, 1 bosór, 2 bosór bútore añárar koum azadi loi enjoy gorí faribó. Ji, ji, cúkuriya. Onor hotá óilde ki, añárar mozlum maa boinaindóre ze óibo goi, maitto aiyér engori jan basaibólla, Rohingyar youth ókkolor torfóttun basai loibolla, ítarare wafes juwab diya foribó, hotá duniyar kanun mutabek. Sóiyi, sóiyi, kiyólla ziín niki ehón decór bútore asé, ham gorér, ehón tará gori faredde, añára abas bái faredde. Etolla de asé, añí ekkán yai hoi, yar agottú bout hotá fúnilam, tuáñra de asé decór baáre asé, ki goró, eçé aiyó, tar baade baáre hon de hon dila, eçé no, yián important, aijja de meherbani gorí añára hotá iín félai dibi. Yián zodi no ettefak ór. Duniyar baáre iín o zorurot, decór bútore iín o zorurot, yá toró duniyar baáre zorurot, beggún ettefak óile be. Ziín niki onno koume só, alhamdulillah gorí. Kecengore só, Keyengore só, Mogore só, Cengore só, duniyar baáre asé, decór bútore asé. Keéngori ham goré? Ítara 1 gónta koumolla thiañ tulé de eçé hotó mili mili far. Añárar bútore koumolla uggwá thiañ tulór hoilé tulibar agottú, hoibar agottú, hoddúr attack. Yián ekká Ji, ji, ji. Tuáñra noiya hotá hoóir, étalla añáráttu dase, decór bútore baáre iín forók nogorí, añárátte uggúa ham gorá foribó, é sular maze idea iín óilibo, é sular maze duniyai sáat dibo, ar tóile añárátte zibá naki añára hámica hoóir, añára de komzur koum, weak koum, hotá iba no táibo, automatic strong ói zaibo. Ji, ji, beca beci cúkuriya. Ar one time di aiccó de yíanolla cúkuriya. Ar ahéri ekkán añáttu sual, añárar ziín Rohingyar youth asé, híinore onor torfóttun ki message dito só, ar Rohingyar youth ottún ki gorón sá, ar duniyar kanunoré hon torika loiyóre, duniyai diyé de hók híinoré Rohingyar youth ottú hon torika loi estemal gorón sá, hás goríyoré Rohingyar youth oré onor torfóttun kessú message dibolla táke de óile one diyóre aisé diba. Cúkuriya, hás gorí añí tuáñre question one or maze fusár dila diba, añí cíl maze diyóre yíanor message asé ni, tuáñre barir maze abbar hoói na, no? Toh ziín naki Rohingyar youth asé decór bútore, youth ókkol asé, ar ziín naki refugee camp or maze asé, ehón bútore dóro 5-6 lak, refugee camp or maze 1 million, ere dekí de añí homot 15,000 de asé strong nojuwan youth asé. Hás gorí tarálla message yián. Onoratte yián zimma asé de, kiyólla zimma beggún ezon loi no fare. Youth loi fare de yián, senior loi no fare. Añára ehón senior level ot giyí. Politician e goré de yián politician gorá foribó. Youth or ham youth gorá foribó. Ziín naki gorór maze asé, tarár ham tarattú gorá foribó. Etolla añí onorá youth ókkolore age hoilam de asé añí. Buittú hoilam de Bormar maze beci kúlla angal aró hoi no fari. Yakkín gorí añí bec gorí kúli aró hoi. Tuáñra mane hom buzá geleyo, thani loi aró hoiba. Onorár youth hóde iín ziín asó, iín tuáñr, añára, tuáñr onorá óilde Rohingyar future or dase tuáñra ki buli hoile yián zimmadar ókkol. Future tuáñrar átot. Zedún duniyar maze siyasi goríbo gorók, zedún decór bútore siyasi solibo solók, honó gori óibo. Future tuáñrar átor tolot, tuáñrar átor maze, tuáñrattú hondilla gorá foribó hoile, capacity building gorá foribó, ar Rohingyar koumore keéngori basaibó de, Rohingyar koumore basaibálla keéngori gorá foribó de. Ar tuáñra refugee camp or maze asó, yián ekkán to beci bála zaga, endilla 1 million manúic ekkánor maze zoma gorí no fare de hétolla, bazu koumottú asé, bout dure dure zaiyóre mane zoma ói asé. Toh yián de asé ekkán refugee camp maze 1 million koumore mane de asé añára military government e durai diye, yiánore añára de asé, yián añára beci komzuri, yián añára beci ekkán bad thing óiye, yiánore añára ekkán opportunity gorí, ekkán kuáre banai. Yiánot tákiyore mane tuáñra safe gorí, honó kessú fazza no fán, Bangladecor hókumot loiyore honó ekkán mamela no fán, tuáñra nizamor sáte. Arekkán aros, za goríba, iín meherbani gorí tuáñra social media no diba. Zedún añárattú problem ókkol, ducmon ókkole propaganda gorí farer, beggín social media ttu añárar dol no fai. Agottú Borma military lot fa. Agottú asé ULA lot fa. Tará age hóbor fa, añára fore fai de. Yá yó 10 zagattú buzor loi bade fai de. Kiyólla social media zen maincólla bála, endilla social media Allah, endilla de asé danger. Etolla koumi ham, koumi hotáre, honó halotor maze social media no diba. Toi tuáñrare asé, kiyólla añí ere, social media de tolla ibá, Facebook de tolla, YouTube de tolla, hotá beggín hoi no faijjum, kiyólla tuáñra thani buzir bálla hoiyi, buzor bálla acá gorir, tuáñra átor maze, tuáñra mozbut ó, tuáñra mozbut ó, strong ó. 1 million maincóttu añárattú 40-50,000 de asé lunge tákiyore, koumore zodi añára basai no fari, en óile añára Rohingyar history maze beci ekkán dhoóñr dag foribo. Yián añáralla buliyore asé sarme, asé beci weak point óibo. Ar añárar decór bútore asé de índor ehón jan basaibálla yó tuáñra uore aigiyói. Time uggwá aibo. Time ibá hok táibo, ken aibo, onora ehón fusár no loiyó. Onorattú ehón fusár hoó gorá foredde ettefak. Ettefak zettóne maze dekíbo, zettóne ki political wing e tuáñrar bútore ettefak dekíbo, foila hoiban, tuáñrattú ki gorá forer, ken gorá forer, hondilla gorá forer, time uore beggín aibo. Añí eddúr hoilé onora ottót ifán lage. Yattu aró bec hoilé de, ar kessú baki no táibo hoibálla. Ar bout time movement ke giyé. Toi incállah, toi onora youth ókkol loi añára yó taallukat goijjum. Mogor ekkán ki, faisala golti ówa no foribó. Siyasir maze ekkán faisala óile, ekkán faisala golti óile lak lak koumor janor hótara. Faisala honó golti no óibo. Ói, iín folanaye hoñtté gorér, itará ki goríbo, itará no gorér, yián no óibo, añárattú eén gorá foribó, endilla hoiyére nizor gá nize endilla húde faisala no loiyó. Te incállah añí buzí de, Rohingyar ham de asé, Rohingya tomzil beci óileyo, itará ekkán organization loi ekkán óile, beci de asé, itará organization gorí kuwaic ba. Yián ekkán habit. Hár koumottú ekkán táke. Yián añárar koumottú asé de ekkán habit dóro na, ekkán hobby wada na óibo. Mogor yiánor mane añára huzure no buzí, ekkán ciz baijjó, ziyán naki añárar koumore basa faredde. Yián bade ar honóte no hoiyó. Tuñí hon tomzinor, hon ki goror, hone ki goijjó, ki hoiyó, iín nai ar. Hotá iín nai. Aziya dara, please stop it. Yián no hoi, zettót naki koumore basaiba ekkán hoó, tuáñrare honó lidare hotá hoile ki hoiba? Añárare meherbani gorí, tuáñra siyasi hotá, uin hotá, iín no hoiyó ni? Añára Rohingya koumore basaibálla añára ready así, toiyar así, keéngori fadde, tuáñra en gorí asé, yián maze ettefak ói zaibo, yián hoi dibo. Ji, ji, beca beci cúkuriya, MP Sulemon sáb, hás gorí onor kimoti time ore añára Rohingyar muúntu diya aiccó de yíanolla beca beci cúkuriya. Toi ar añára Rohingya baf bái beggúne MP sábe hoiyé de hín mutabek amol goríba buli acá gorír. Ar héttun añára honnúa hone hone hoiyé hín no saiba. Añára hoiyé de hotá hín koumolla hazot gólibo né no gólibo. Ar hazot gólodde ói tákile onorá hínoré loiyóre onorá dilor sáte estemal goríba. Ar Rohingya koume duk fade hínor mari nizor héyal nitti rakíyore hámica mozlum ókkolla dua goríba ar Rohingya báiyainde duk no fafán beggúne mili zuliyore Arkanor azadilla Rohingya koumor duk tokolif añzi zagói fán beggúne mehénnotor sáte goríba buli acá gorír. Hás goríyore MP Sulemon sábor beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu aijja endilla de asé zoruri thaimor maze onora DVR News ottu mane añáre kessú koumor de asé abas ókkolor, koumor sual ókkolore juab di faribálla mouka diyé de yíanolla buli añár torfóttu beca beci cúkuriya. Ji, ji, ji. Assalamu alaikum.